Zenerik in endik ou ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sports, byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour komanse. Sesel pe ankor enn fwa tant son sans dan kalifikasyon pour en tournwa Lakoup. Demen Stad Linite, nou lekip nasyonal pou rankontre Rwanda dan match premye leg tour preliminer kalifikasyon pour Lakoup Mondyal 2022. Nouvo lantrener Yann Mack i deza annan en latas difisil pour sorti avek en bon rezilta, rezon ki i pa'n ganny bann zwer ki i ti a swete. Laplenn La Retraite, tar apremidi, lekip nasyonal dan zot dernyen sesyon lantrennman avan rankont demen kont Rwanda. Pour nouvo lantrener Yann Mack e son lekip teknik, ti napa gran keksoz pe travay lo la, eksepte plan zwe ki lekip pou adopte demen. En regar lo bann zwer ki ti la, ti vitman evidan, bokou nouvo figir konpare avek lekip ki ti partisip dan 10yenm Zwe de Zil Moris. Sa ti enn bann konsern lantrener Mack de nouvo retour avek lekip nasyonal. No, the decision itself was very easy to take. I could make myself free when they asked me for helping in this period, but the circumstances under which I must prepare, those are more difficult than what I was expected, because you will always have in the national team the strongest possible team. And for several reasons, which I don't want to discuss now, we don't have it. Dapre manm Federasyon Foutbol, Lewis Maitland, ki ti la kot sesyon lantrennman, bokou zwer in retir zot partisipasyon akoz problenm blesir, donk zot in pran lezot ki'n aksepte pour vin zwe. Vi ki sezon fek konmanse, lantrennman in plito avek bann klib, bann sesyon avek lekip nasyonal in plito pour met bann nouvo zwer ansanm. Match demen kont Rwanda i kont pour kalifikasyon Lakoup Mondyal 2022. E parey Sesel, Rwanda pa en gro non dan foutbol Lafrik, me toudmenm annan 59 plas ant le de pei lo klasman FIFA, avek Sesel ki 192yenm e Rwanda 133yenm. Me lobzektif lekip Sesel demen se fer en bon rezilta dan sa rankont premye leg. It doesn't matter what it is. It doesn't matter. You can have a win and have problems. We see, we go for the best possible option, and that is to try have a good result, that we in the second game still are fighting for the qualification. And that can be everything. That's not the point. So there is no use to say that you have a win, that you're already there, or if you lose, that you're already out. Sa match demen pou konmans apartir 4 er apremidi, e apre sa rankont premye leg, lekip pou bezwen deplase pour match dezyenm leg ki pou zwe Mardi le 10 Septanm, Rwanda. E parey ou'n kapab tande, sa match Sesel-Rwanda pou konmans apartir 4 er apremidi demen, e i pou an direk lo toulede Radio Sesel avek televizyon SBC, e lo televizyon i pou lo SBC 2. Dan atletik, sa federasyon ansanm avek Labriz Silhouette ek Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, pour en dezyenm fwa pe organiz en family marathon lo sa zil. Manm organizater sa aktivite in dir ki pour le moman, zot in ganny omwen en swasantenn partisipan ki'n fini anrezistre e ki zot pe ekspekte ki plis pou anrezistre ankor par Vandredi. Non, i napa gran diferans, me selman zis pour korize, i pa en challenge sa enn. E sa 10 kilomet maraton ki ganny fer lo Silhouette. Sa nou apel li en family marathon akoz nou ankouraz bann manrmay osi pour partisipe. Pour adilt, nou annan de kategori, nou annan senior avek masters. Pour zanfan, nou annan anba 18 an, e sa nou pou fer li zis 4 kilomet. Akoz 10 kilomet i pou en pti pe pli tough pour zot. Savedir nou pou fer 4, ok. Zisteman, anba 18 an. Tou bann dimoun anba 18 an i pou tonm dan sa kategori 4 kilomet, e par lao i pou 10 kilomet. Savedir nou annan manrmay 8 an, 9 an ki'n deza anrezistre, e sa nou ankouraz zot pour kontinyen akoz zot paran pa'n demann zot tousel. Me selman ziska la nou annan manrmay anba kont i 300 roupi, ladan i enkli bot fer avek zot lunch pour sa lazournen. Mon krwar 300 roupi i favorab pour sa zour. Ok. Bann pri i vreman enteresan akoz i varye. Nou konmans direkteman, nou annan bann pri ki NSC pe sponsor. Apre osi, IDC, me nou main sponsor pour sa zour i Labriz Silhouette. E sa nou vreman apresye akoz apard ki sa voucher ki sa bann dimoun pou gannyen, zot osi annan ki enkli weekend lo sa zil kot zot kapab dekouver li en pti pe pli byen. Sa se IDC avek Labriz ki pe ofer sa bann pri koumsa. Ler depar, en bon kestyon, ler depar i 7h30. Savedir fodre tou dimoun, 7h30 i Bel Ombre pour nou kite. Par kont, nou met en bis Stad Popiler 7h pour nou kite, e an retournan nou pou retourn 4h. 4h nou pou kit Silhouette. Wi, me pour sa zour, avek tou bann permisyon neseser, bann lorganizasyon byen organize, nou pe mazin en santenn. Me selman par kont la nou'n arive en senkantenn, petet ziska Vandredi nou a kapab meet nou target, me selman nou vreman apresye avek kantite partisipasyon ki nou annan, akoz nou osi annan parmi bann top atlet, parey Simon Labiche, Gino, Vivienne, konmsi i ankourazan, savedir bann dimoun i kapab ankouraze pour vin compete ek sa bann dimoun. E zisteman, mwan ki'n fini anrezistre pour mwan vin partisipe, bann lezot dimoun ki pa ankor anrezistre, ki mannyer zot pou bezwen fer li? OK, parey nou'n fer nou advert, me selman par kont, zot kapab vin fer li kot NSC, oubyen mwan menm, kot NSC, e sa nou fer li depi 8h ziska 4h. Savedir pa reste nou bokou zour, mon ankouraz zot pour servi sa sans, akoz zot byen konnen, pour servi sa sans pour mont Silhouette pour dekouver sa zil. Apartir ozordi, sa ki pa ankor anrezistre vin fer li ziska Vandredi. Lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv sa enn.